Shalom dan selamat datang kepada pelayanan online kita hari ini. Dan hari ini adalah 8 hari bulan Ogos 2021 dan dalam musim Trinity Ahad yang ke-10. Petikan yang diberi untuk renungan kita pagi ini adalah Mazmur 90. Saya telah pilih Mazmur 90 untuk firman Tuhan hari ini. Sila berhentikan video ini buat seketika dan baca dulu Mazmur 90 sebelum mendengar firman Tuhan. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, kita berterima kasih untuk peluang ini untuk mendengar firman-Mu. Walaupun gereja kita ditutup, tiada kebenaran untuk kita berkumpul, tetapi melalui pelayanan online ini kita dapat mendengar firman-Mu. Kita berdoa Tuhan akan bercakap dengan kita melalui Mazmur ini. Tuhan akan menunjuk kita kehendak Tuhan dan bagaimana Tuhan mau kita hidup kita dalam dunia ini. Dan biarlah Roh Kudus menolong kita mengikuti kehendak Tuhan dalam hidup kita. Berkatilah hamba-hamba-Mu semasa mereka mendengar firman-Mu pagi ini. Dalam nama Yesus kita berdoa. Amin, amin, amin. Saudara-saudari sekalian, Mazmur 90 ini telah ditulis oleh Musa. Moses ini hidup lebih kurang 1450 tahun sebelum Kristus. Sebelum Masehi 1450 tahun. Dan Mazmur ini sudah lebih kurang 3450 tahun. 3450 tahun. Nah, walaupun Mazmur ini sudah kian lama, 3450 tahun, dia masih bercakap dengan kita. Dia masih berguna untuk situasi kita hari ini. Walaupun kita dalam situasi pandemik COVID-19, Mazmur ini masih bercakap dengan kita. Sebab dia firman Tuhan. Firman Tuhan yang hidup, yang sangat bermakna untuk kita. Bila kita lihat hidup Moses ini, 40 tahun pertama dalam hidupnya adalah kehidupan dalam istana orang Mesir. Dan dia telah belajar dari segi orang-orang Mesir. Semua pengalaman dia telah ada dari segi orang Mesir. 40 tahun pertama dalam hidup dia. 40 tahun kedua dalam hidupnya adalah menjaga domba-domba bapak mertua dia. Itu adalah pengalaman hutan rimba sebagai seorang gembala. Dia telah mendapat banyak pengalaman 40 tahun menjaga domba-domba bapak mertuanya di hutan rimba. Disitulah juga dia menerima panggilan Tuhan. Bila pokok hijau berapi terbakar, itu menarik perhatian dia dan kita lihat Tuhan bercakap dengan Moses melalui pohon hijau ini yang sedang bakar, dan kita lihat Moses mendapat panggilan Tuhan untuk kehidupan 40 tahun yang ketiga, yaitu kembali balik ke Mesir untuk membebaskan, menjadi seorang pemimpin yang akan memimpin umat Tuhan keluar daripada perambahan Mesir. So itu merupakan 40 tahun yang ketiga dalam hidup Musa. Dan kita akan melihat dalam Mazmur ini bagaimana Tuhan telah menolong Musa. Bila Moses ini menempatkan Tuhan pertama dalam hidupnya dan tinggal bersama Tuhan, dia membuat Tuhan sebagai pelindungnya. Kita lihat Tuhan telah melindungi dia dan telah menolong dia dalam kehidupan Moses ini. Petikan ini dibagi kepada 3 bagian. Bila kita lihat ayat 1 dan 2, kita diingatkan kita semua ini adalah sebagai pengembara, dan Tuhan merupakan pelindung kita. Untuk pengembara
Tuhan adalah pelindung kita. Ayat 1 dan ayat 2. Semua kita adalah pengembara dan Tuhan adalah tempat pelindung kita. Dari ayat 3 hingga ayat 12 kita boleh lihat kita semua adalah sebagai seorang pelajar dalam hidup ini sebagai suatu sekolah. Hidup yang kita hidup di dunia ini adalah seperti sekolah, dan kita semua pelajar. Ada banyak pengalaman yang kita mengalami dan kita dapat pelajari. Dan dari ayat 13 hingga 17 bila kita melihat kita semua adalah hamba-hamba Tuhan, orang-orang yang beriman. Semua kita adalah orang-orang yang beriman dan masa depan itu adalah seperti kawan ataupun satu kegembiraan untuk kita. Walaupun dunia ini banyak kesusahan, dunia yang akan datang itu banyak kesukaan, kegembiraan yang Tuhan akan berkati kita. Ini adalah keistimewaan orang-orang yang beriman dari ayat 13 hingga ayat 17. Mari kita lihat poin pertama kita ini. Kita ini semua adalah sebagai pengembara dan Tuhan adalah pelindung kita. Daud berkata, turun-temurun, semua turun-temurun, kita adalah sebagai penggembara saja. Tuhan, dia bercakap dengan Tuhan dan dalam firman Tuhan dia juga memberitahu kita bahwa kita semua adalah penggembara seperti nenek moyang kita. Nah, kehidupan Musa ini, kehidupan Moses ini, mari kita lihat lagi sekali 40 tahun hidup Moses ini. 40 tahun pertama Moses ini adalah di istana Mesir. Dia adalah sebagai anak Firaun dan dia kita lihat mempelajari segala tentang orang-orang Mesir. So 40 tahun pertama kehidupan istimewa di istana Mesir. 40 tahun kemudian merupakan satu hidup yang sangat penuh dengan cabaran sebagai seorang gembala di hutan rimba, menjaga domba-domba bapak mertuanya. Itu bukan hidup yang senang. Banyak kesusahan, banyak situasi yang berbahaya, ada bukan senang untuk menjadi seorang gembala. Tetapi ini semua merupakan satu pengalaman yang Tuhan sedang beri ataupun mengajar Moses ini supaya dia dapat pelajari bagaimana seorang pemimpin juga adalah seperti seorang gembala. Dan semua pengalaman ini Tuhan akan menggunakan dalam hidup Moses bila dia akan digunakan sebagai pemimpin Tuhan. So banyak cabaran juga Moses menghadapi dalam hidup 40 tahun kedua sampai dia berumur 80 tahun. Dan kita lihat lepas itu barulah panggilan Tuhan datang kepada dia. Lebih kurang umur 80 Tuhan memanggil dia. Kita semua ini retire pada umur setengah orang 55 tahun, setengah orang 58 tahun, setengah orang 60 tahun, 65 tahun mereka tamat pekerjaan dan retire. Tetapi Tuhan memanggil pada umur yang ke-80 untuk menjadi pemimpinnya, untuk memimpin umatnya. So kita melihat hidup 40 tahun yang ketiga adalah daripada umur 80 tahun hingga umur 120 tahun sebagai seorang pemimpin yang dapat memimpin keluar umat Tuhan daripada perhambahan Mesir. Dan bila dia telah memimpin umat Tuhan keluar daripada perhambahan, kita bolehlah fahami seorang yang berumur 20 tahun itu dalam perjalanannya di semua kita lihat hutan rimba semua sudah 40 tahun. So lebih kurang umur dia sudah jadi 60 tahun. Pemuda-pemuda yang keluar daripada Mesir bila dia 20 tahun,
Sekarang 40 tahun dalam hutan rimba ini, mereka sudah jadi 60 tahun. So dalam 40 tahun ini, kita juga boleh melihat di buku Numbers bab 33 bahwa mereka telah berkemah di lebih kurang 42 tempat yang berlainan. 42 tempat yang berlainan mereka berkemah dalam perjalanan mereka di hutan rimba itu, bila mereka keluar daripada pengambahan Mesir. Nah, walaupun mereka telah berkemah di lebih kurang 42 tempat yang berlainan itu dalam perjalanan mereka, Musa hidup bersama Tuhan. Berarti dia telah menjadikan Tuhan sebagai rumah pelindungnya. Walaupun berkemah banyak tempat, 42 tempat yang berlainan mereka berkemah dalam perjalanan mereka. Moses telah menjadikan Tuhan sebagai rumah penginapannya. Itu menjadi satu perkara yang kita boleh pelajari daripada Moses. Tuhan, dia hidup-hidupnya bersama dalam hadirat Tuhan, tinggal bersama Tuhan dan menjadikan Tuhan sebagai rumah pelindung dia. Di perjanjian baru juga kita melihat Yesus memanggil kita untuk hidup dalamnya. Yesus memanggil kita untuk berhidup dalam. Di perjanjian lama kita lihat Moses menjadikan Tuhan sebagai rumah penginapannya, rumah pelindungnya. Dan sekarang di perjanjian baru juga Yesus memanggil kita untuk hidup di dalam Yesus. Mau ibu bapa kita, nenek moyang kita yang bertakut, bersetia kepada Tuhan telah mengajar kita banyak perkara-perkara tentang Tuhan, dan kita juga ikuti pengajaran-pengajaran ibu bapa kita yang beriman itu, dan kita boleh lihat lainnya hidup kita bila kita takut kepada Tuhan. Walaupun dunia ini banyak ataupun penuh dengan cabaran-cabaran, penuh dengan dosa, banyak kesalahan ada, banyak orang hidup mereka tidak takut kepada Tuhan, tetapi ibu bapa kita yang takut kepada Tuhan telah memberi dalam hati kita pengajaran-pengajaran mereka supaya kita pun takut kepada Tuhan. Kita tahu Tuhan melihat kita, walaupun orang tak lihat, Tuhan telah memerhatikan kita. So kita tahu, so kita pun takut kepada Tuhan. Kita tidak mau lakukan perkara-perkara yang Tuhan tidak inginkan kita melakukan. Kita tak mau menyakiti hati Tuhan. So kita cuba hidup mengikut kehendak Tuhan. Dan kita berterima kasih kepada Moses ini untuk Mazmur 90 ini. Poin pertama untuk kita mengambil dalam hati kita adalah dia menjadikan Tuhan sebagai rumah pelindungannya. Bagaimana dengan kita? Kita ada cabaran COVID-19. Banyak orang telah mati. Kes-kes meningkat tiap-tiap hari. Kematian pun meningkat. Penuh dengan cabaran. Kesian kita melihat Jabatan Kesihatan. All frontliner semua kita lihat. Mereka mengambilkan risiko-risiko untuk menjaga pesakit-pesakit semua. Banyak risiko. Ada banyak yang sudah mati juga. Tetapi firman Tuhan memanggil kita menjadikan Tuhan sebagai rumah pelindungan kita. Biar apapun situasi kita melalui pagi ini ataupun dalam hidup kita, cabaran yang kita alami, walaupun COVID-19, marilah kita mengikuti Moses, menjadikan Tuhan sebagai rumah pelindung kita. Kita hidup untuk Yesus. Bila kita mati, jika kita perlu mati, kita bersama Yesus juga. Hidup ke, mati ke,
kita bersama Yesus. Biarlah Tuhan menjadi rumah perlindungan kita. Poin kedua adalah hidup ini adalah seperti sekolah dan kita adalah pelajar. Hidup ini sebagai sekolah dan kita adalah sebagai pelajar. Ini adalah daripada ayat 3 hingga ayat 12. Musa mendapat pelajaran dari segi Mesir. Pelajaran yang tinggi, pelajaran istana. Dia mendapat pelajaran tinggi. Tetapi dia juga mendapat pelajaran yang lebih mendalam dan bagus untuknya bila dia berjalan dengan Tuhan. Bila dia menjadikan Tuhan sebagai rumah pelindungnya dalam semua pengalamannya, dia telah mendapat satu pelajaran yang lebih banyak, bahkan lebih mendalam, lebih tinggi daripada semua pelajaran yang dia dapati di Mesir. Melalui pengalaman-pengalaman situasi itu, dia telah mempelajari banyak perkara. Dan kita pun perlu belajar melalui hidup Moses ini. Dia memberitahu kita, hidup kita ini sangat singkat dalam dunia ini. Dan dia akan melalui dengan lebih cepat, seperti mimpi. Ya. Dari ayat 4 hingga 6 kita sudah baca, kita boleh tahu. Hidup ini sangat singkat. Kita tidak tahu bila kita akan menembus nafas yang akhir kita itu. Dan hidup ini sebagai satu mimpi untuk kita. Berapa lama mimpi kita? Mungkin 1 minit ke, begitu kita pun tidak tahu. Banyak cepat mimpi. Pagi kita bangun, tak dapat ingat apa yang kita telah mimpi. Hidup kita begitu juga. Sangat singkat. So, walaupun hidup kita ini sangat singkat, kita perlulah menghidup hidup kita ini dengan mengikut kehendak Tuhan. Dari segi medical ataupun dari segi sains, banyak yang telah dipelajari oleh manusia. Tetapi walaupun banyak pelajaran, kita boleh juga lihat bila orang nak mati, tidak apa-apa yang boleh dilakukan oleh doktor-doktor. Mereka tidak dapat melanjutkan hidup seseorang itu. So, semua pelajaran manusia tidak dapat menolong dia. Bila sampai masa untuk mati, perlulah mereka mengembuskan nafas yang akhir itu. Walaupun kita berterima kasih kepada Tuhan untuk semua pelajaran yang manusia telah mencapai, teknologi, pertumbuhan semua telah capai, kita berterima kasih. Tetapi untuk melanjutkan hidup seorang itu, manusia tidak boleh buat apa-apa. So, kita memahami hidup kita ini sangat singkat dan dia merupakan satu sekolah di mana kita dapat mempelajari banyak pelajaran dalam hidup kita. Moses memanggil kita mengira hidup kita berapa hari, kita boleh lihat. So itu untuk menasihati kita supaya kita berwaspada. So jika saya sekarang berumur 56 tahun, bila saya kali dengan 365 hari, sudah 20.440 hari yang saya telah hidup. Hidup kita, Tuhan berkata melalui Moses, lebih kurang 70 tahun. Tetapi demi kekuatan manusia, boleh hidup sampai 80 tahun. Penuh kesedihan, kesengsaraan, kesusahan. Hidup lebih, kesusahan juga lebih. So, jika kita ambil purata 80 tahun, jika kita kalikannya dengan 360 hari, kita akan dapat 29.200 hari. So, hidup seorang itu jika 80 tahun, dia akan hidup sampai 29.200 hari. Dan jika saya mengira tentang diri saya, 56 tahun sudah habis. So, 20.440 tahun telah habis. Saya ada lagi baki hanya 8.760 hari saja. Nah, pikiran ini juga dapat menakutkan kita. Dengan ini kita perlulah berwaspada
Dan hidup kita mengikut kehendak Tuhan. Bila kita mengembuskan nafas yang akhir kita dalam dunia ini, kita mau membuka mata kita di hadirat Tuhan, di penginapan bersama Tuhan di surga. So Moses dapat mengajarkan kita pelajaran dalam hidup kita sebagai sekolah untuk jagalah, berwaspadalah dengan hidup kamu. Janganlah kamu hidup sewenang-wenangnya. Janganlah berdosa. Tuhan melihat umatnya, hati mereka penuh dengan dosa. So riwayat hidup manusia telah berkurang. Di buku Kejadian, buku pertama, bab 5 kita melihat beribu-ribu tahun mereka telah hidup. Itu tidak boleh. Sebab dosa-dosa manusia, riwayat hidup manusia telah kurang. Moses kita lihat hidup sampai 120 tahun. Joshua kita lihat hidup sampai 110 tahun. Raja Daud hidup sampai 70 tahun saja. Dosa-dosa manusia telah mengurangkan riwayat hidup seseorang itu. So bila kita dapat mengenali hidup kita ini singkat sebagai mimpi, jangan kita hidup sewenang-wenang. Kita hidup daripada menerima semua pelajaran dalam sekolah kehidupan ini, kita mau jaga-jagalah. Biarlah hidup kita bermakna. Biarlah hidup kita satu hidup yang takut kepada Tuhan. Jadi saksi Tuhan. Di dunia ini, kita jadikan Tuhan sebagai rumah pelindung kita. Jika kita buat begitu, Tuhan gembira dengan kesetiaan kita. Bila kita mati, Tuhan juga akan menjadikan rumah pelindung kita di surga. Kita dapat juga hidup bersama Tuhan di surga. So perlulah kita hidup dengan berwaspada. Jaga-jagalah. Jangan hidup sewenang-wenangnya. Hidup kita ini sangat singkat. Itu poin kedua yang kita dapat belajar daripada Mazmur ini. Hidup yang singkat. Tiba-tiba kita akan embuskan nafas yang akhir. Kita tidak tahu bila kita akan mati. So biarlah hidup kita itu penuh dengan makna dan setia kepada Tuhan. Poin nombor 3 adalah daripada ayat 13 hingga 17. Yaitu kita semua adalah orang-orang yang beriman. Orang-orang yang beriman, orang yang percaya kepada Tuhan. Dan masa depan itu merupakan satu tempat yang bergembira. Seperti banyak kawan. Seperti kawan. Masa depan itu seperti kawan. Bukan satu musuh yang kita takut. Dia adalah satu kawan. Seperti kawan yang kita mau sangat inginkan. So kita melihat, walaupun dalam sekolah ini, kehidupan itu mengajar kita. Hidup itu sangat singkat. Kita telah banyak pelajari bahwa kita perlu setia kepada Tuhan dan perlu menjadikan hidup itu berguna untuk Tuhan, bermakna untuk Tuhan, dan kasih sayang Tuhan selalu akan bersama kita jika kita setia kepada Tuhan. Tuhan tidak akan mengabaikan kita. Moses berdoa dalam semua situasi itu bahwa Tuhan akan melindungi dia, bahwa Tuhan akan memberikan dia kegembiraan dalam semua masa bila dia dalam kesusahan. Moses berdoa bahwa Tuhan akan memberi dia kegembiraan. Orang-orang semua mereka tidak mendorong Moses, tidak memberi kegembiraan kepada Moses. Apa-apa Moses buat, mereka selalu berkomplain juga, selalu bercemburu, bermasalah. Tetapi Moses boleh ingat, tak guna saya jadi pemimpin. Semua yang saya buat itu tidak orang memberi sokongan kepada saya, tetapi Tuhan memberitahu kita dalam perjanjian baru, walaupun kita memberi kepada umat Tuhan segelas air dalam nama Yesus, bila kita memberi segelas air kepada sesiapa pun, Tuhan akan mengirakannya dalam akaun kita.
Begitulah Tuhan kita. So, kehidupan Moses sangat susah juga dalam dunia ini, dan walaupun mereka telah bertukar lebih kurang 42 tempat berkemah, Moses telah menjadikan Tuhan sebagai rumah pelindung dia, dan dalam banyak pengalaman hidup sebagai sekolah ini, Moses juga menjadikan Tuhan sebagai apa kita kata seorang yang Tuhan, di mana dia dapat percaya dan juga dapat berdoa kepada Tuhan. Dan kita juga lihat di sini bahwa dalam kehidupan kesusahan Moses itu, Moses berdoa. Moses berdoa. Dia doa, ajarlah kita. Hidup ini sangat singkat. Ini poin dia. Kita ambil poin ini. Hidup sangat singkat, Moses berdoa, ajarlah kita. Hidup sangat susah, Moses berdoa, gembirakanlah kita. Gembirakanlah kita. Dan juga bila dia melihat kerja-kerjanya tidak memberi apa-apa dorongan, dia mendoa Tuhan untuk memberkati kerja-kerja tangannya. Dan Tuhan telah menjawab permintaan Moses itu. Jika Tuhan menjawab permintaan Moses, mesti dia akan menjawab permintaan kita juga. Sebagai penutup, saudara-saudari sekalian, dalam dunia ini, sekarang, masa kita hidup ini, tahun 2021 bulan Ogos ini, situasi kita tidak baik. Banyak cabaran. Pandemik COVID-19 ini sangat menakutkan kita. Tetapi Moses pagi ini mengajar kita melalui Mazmurnya, supaya kita menjadikan Tuhan sebagai rumah pelindung kita. Tuhan perlu jadi rumah pelindung kita. Jika kita menjadikan Tuhan sebagai pelindung kita, kita boleh mengatasi masalah. Dan dia juga mengajak kita, Tuhan perlu dijadikan kekuatan kita. Bukan saja sebagai rumah pelindung kita, tetapi juga kekuatan kita. Dan Tuhan juga perlu dijadikan sebagai seorang yang dapat memberi kita ganjaran-ganjaran masa depan. Supaya kita dapat bukan saja hidup bersamanya dalam dunia ini, tetapi juga bersamanya di surga. Biarlah iman kita dikuatkan melalui Mazmur ini. Tuhan bersama kita juga. Biarlah kita menjadikan Tuhan sebagai rumah penginapan kita di sini, supaya juga kita dapat terus hidup bersama Tuhan di surga juga. Tuhan memberkati kamu. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, untuk firman-Mu pagi ini kita berterima kasih. Untuk poin-poin yang kita telah terima pagi ini, kita berterima kasih. Biarlah Roh Kudus mengingatkan kita supaya kita akan menjadikan Tuhan sebagai rumah pelindung kita. Dan juga kita akan menjadikan Tuhan sebagai kekuatan kita. Dan juga kita akan menjadikan Tuhan sebagai ganjaran kita pagi ini. Berkatilah hamba-hamba-Mu. Walaupun situasi penuh dengan kecabaran, kita berdoa, Tuhan akan melindungi mereka dan memberkati mereka. Dalam nama Yesus kita berdoa. Amin. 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 Doa berkat. Sentuhlah Tuhan yang melebihi pengertian manusia, memelihara hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Tuhan dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Doa berkat Tuhan yang Maha Kuasa, Bapa, Anak, dan Roh Kudus berserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. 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 Tuhan berserta dengan kamu. Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan. Shalom kepada semua. Saya berdoa untuk kamu. Situasi sangat mencabarkan kita. Jagalah diri kamu. Jangan keluar banyak-banyak. Tinggal di rumah, selalu berdoa. Jadikanlah Tuhan
sebagai rumah pelindung kamu. Tuhan akan berkati kamu. Shalom. Shalom.